әлем әлем, арзым әлем әлем. Қош келдіңіздер. Қалайсыңдар менің әрінің бүгінгі көлдеріңізді. Комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, бүгін бізде қызықты челлендж. Бүгін мамам екеуміз я жоқ деген челлендж түсіретін боламыз. Қазір маған мамам бір заты береді. Например, мынау. Потом айтады. Терс қарап тұрады Аружан. Я немесе жоқ дейді. Расымен жоқ десем, бұл зат сатып алмаймыз. Я десек сатып аламыз. Өте оңай. Осы видеомызды көрсетіп, біз бастаймыз. Чечевица. Ал, Аружан теріс қарап тұр. Аружан, я жоқ. Я. Я? Чечевица. Не істейсің оны? Аламыз ал. Я деді ғой, алады. Тамақ жасаймыз ато, сала бер. Алады, короче. Келесі кеттік. Так. Ары қарап жүре бер, мен өзім тауып аламын ғой. Я жоқ. Я жоқ. Ту, маған керек макарон еді, неге жоқ? Бір алып қойын. Скоро макарон десіп үйренемін. Эй, алмаймыз. Блин, бір жоқ бір я болды. Үйде бар, Аружан спагетти бар үйде. Кеттік ал, ары қарай жүре берейік. Ары қарайғы процестерді осылай-осылай көре бересіздер. Жүріп түсіреміз. Так. Мына жерден, мына жерден. Я жоқ. Я жоқ. Я? Милка. Ұнай ма саған? Давай, жүре бер, кеттік. Жүре... Ой! Мына жерде не қарасам екен? Так, Аружан, я жоқ. Аружан, жоқ. Қара. Вафли. Ұнамайын ба не? Терс қара онда, келесі. Келесі, келесі, келесі. Ол мұжылған екен. Мұжылған екен, нормальнен алым. Я жоқ. Ал? Я. Кеттік. Өзіне ұнайтындарды алып жатыр, короче. Тағы да жүре берейік, көреміз. Аружан, сен кете бермен, мына жерден бір нәрсе алайын, сосын саған я жоқ деймін. Саламатсыз ба? Пирожки с капустой бар ма? Төртеу бере салыңызшы. Капчо... Ой, не. Печеный бар ма? Аха. Қазір сұраймыз Аружаннан. Аружанның ең жақсы көретін пирожки с капустой. Рахмет. Қайда кетті ана қыз? Тауып алайын мен. Тауып алайын. Қарама, Аружан, қарама. Я жоқ. Ау? Я? Пирожки. Төрт штук. Жегін кеп тұрмеді. Все. Мінекі, я деген заттары, мынау төрт үшеу. Инамен төрт зат аламыз. Тағы да ары қарай жүре берейік, көрейік тағы да. Білесіздер ғой, осындай жақсы көретін. Аружан, я жоқ. Қара, неден қағылдың? Өзің жоқ дедің ғой енді. Орнына қоямыз, өзінен көрсін, е? Так, ары қарай кеттік. Енді не? Не береміз мына жерде? Груш алып берейінші. Аружан, я жоқ. Я жоқ. Ау? Жоқ. Груша, килограмм алайын деп едім ғой. Бұны да аламайтын болдым енді. Біраз зат алғызып жатырмын, бар ғой, жоқ жоқ деп.
Ой, мынан жақсы көреді ғой балалар. Білесіздер ғой арудың бұндай жақсы көретінін. Е? Терс қарап тұр екен. Я жоқ, қарама. Я? Тоже алдық. Ал, кеттік ары қарай енді. Ары қарай көрейік тағы да. Не алуға болады. Аружан, Аружан, я жоқ. Ал, жоқ. Кола. Блин. Алуға болмайды, Аружан. Бутылка тихо. Бутылка тихо. Өзіңға жоқ деген кеттік. Дальше. Жүреміз енді. Аружан, я жоқ. Сүт аласың. Ой, біраз зат алып алдың, я? Давай. Наны көрсетін, нанда үйге керек емес не? Аружан, я жоқ. Ау. Уф. Ой-ой. Үйде май бар. Не дер екен десем, жоқ деді қайта. Фатиманың иттер ішетін сүтін көрек. Я жоқ. Қара неден қағылдың? Ұнамай ма не? Зато Фатимаға апарып беретін едің. Орнына қойдық ал енді. Май шабақ. Аружан, я жоқ. Я жоқ. Ұнамай ма не? Аласың енді амал жоқ. Я деп қойдың. Кеттік ал. Таңдамаймын. Чипсылардан өтіп баратырмыз да, чипсы таңдайды дейді, таңдамайым. Мороженый жоқ, мороженый жоқ. Қалай қарай жүреді, сол артынан кете береміз енді өстіп. Қараңыздар, сыр. Сырдың нандай шыққан ба не? Жоқ, біз өзіміздің жетін сырымыз қайда міне. Мандай алайын, я десекен қазір, я десекен. Аружан, я жоқ. Я жоқ. Молодец. Күшті нәрсе алдық екемізге де. Так, тағы не қараймыз? Енді малға батырып жейтін көп нәрсе бар. Да, біраз нәрсе алып алды. Мандай тұрыс шығыпты қараңыздар. Аружан, я жоқ. Ау? Жоқ па? Yeah. Киндір берейін деп едім ғой, жоқ дедің. Өзі аламай қалды. Нағызын істеп тұр. Ойнап тұрсың қараңыздар. Я жоқ. Я жоқ. Я жоқ. Молодец. Алған заттарын қараңыз. Е. Сонша зат алып алдық. Нутелланың кішісі, үлкенін алайыншы. Үлкенін. Аружан, я жоқ. Үлкені. Жоқ па, яма? Қараш. Еще үлкенін алып берейін деп едім ғой. Нан қара. Нан кішкентай нан қасына қойш. Міне нан қараңыздар. Үлкенін алып берейін дегем ғой. Жоқ. No. Кеттік болды. Әлші. Так, нандай не? Үйде бал бар. 43 теңге намат бұл жерде. Не істеп тұрсың? Кеттік мұжыма. Кеттік ал. Нан тағы бір рет көрсетіп көрейін. Жаңа ұтамай қалды ғой. Мүмкін осы жолы. Я деп қалар, е? Дура. Қайтадан басқасын істейміз енді. Тура маған қарап қалған кез болды. Агуш алып берейін деп едім. Болмай қалды өзің.
күшті жаққа кіріп білатырмыз енді. Бұл жақта только я дейтін жақ. Бұл бісмілі. Бірақ мен өңкен андай заттар алам да. Аружан, я жоқ. Бол енді құрсын. Я демедің ба маған ұнайды ғой. Тәттілердің ішінде жүріп қалай жоқ деп атсың, Аружан. Қайдан білдің? Сіз енді мен аяқтан алмай нан аламын деп. Давай, ары қара. Ой, білін, нау, не екен ғой. Қандай екен ғой. Так, не аламыз басқа? Онша емес нәрсе аламыз, онша емес. Я жоқ. Не осы? Алдап тұрсам, алданбайсың ғой. Ой, блин. Бұны алдап көр бұны. Басқа не аламыз енді? Короче, шығып кеттік мына тәттілерден. Басқа рядқа барайық енді. Көзің жұмсайш. Я жоқ. Ал? Жоқ. Милка, жоқ дедің, жоқ дедің. Аружан, жоқ дедің, это нечестно, орнына қоямыз жоқ болса. Негізі алғым келген мынау тойымды Милка деген. Так. Я жоқ. Я? Я. Можно поменять? Фрута не-не, ұнамай ма не? Күшті ғой? Аха, күшті мынау. Какая разница, бәр? Жоқ, нельзя поменять. Все, вот это, вот это. Манго, йогурт. Все, попробуешь, может, ұнап қалады. Ұнамай. Давай. Мен өзің я дедің ғой, алса жеңді. Ұнамай. Кеттік ал. Жүр. Қаз мен оған нандай алып беремеші. Мен 7000 теңге тұрады, нау құрсын. Қайтпаған ағыз. Қарама. Қарама, қарама, қарама. Қарама, мен артыма тұқып тұрым. Я жоқ. Я жоқ. Эй, я десейш, күшті зат. Қара. Балалар жейтін тамақ қой, блин. Артыма тұқып тұрдым, бірақ соң өзінде ноу деп. Алмады, орына қойып кетеміз. Нау, не тағы да? Пюрешка. Может, осындай? Қараңыздар. Я жоқ, Аружан. Я жоқ. Е. Не о, білесің ба? Не о? Пюре білесің ба? Балалар жейтін. Неге маған пюре алып? Енді өзің я дедің ғой, жоқ десең алмайтын едің. Все, кеттік, шығамыз ба, Аружан. Тұқ қойды, ал, я дедің, ал, аламыз. Міне, все кеттік біз кассаға, қаз көрсетек сіздерге неге я дегеніміз, де, бір көрсетіп шығайық. Неге я деген затымыз? Пюре. Бұған мен жоқ сөйтім. Нан. Сөт. Мен өңке жетін тамақ ағасын ғой. Килка. И пюре, бұл да ұнаған жоқ, Аружан, екі пюре алды бір емес. Президент май. Сыр, өңге тамақ алғасың ғой. Қайдасына шоколад. Бұл ойын алып көрсете бердім, мен просто болған. Болдат. Саған. И бір сіздің любимый бір чечевица. Қайта маған бір зат пайдалы болды. Пирожки. И Минка и тук. Минка тук. Мінекі бәлін бай зат алды, қазір енді біз осыларды алатын боламыз. Кеттік бә? Бонус картаң келмейді? Жоқ-жоқ. Әкет. Екі бөлесің. Бүткіл затын алды Аружан екеміз. Өте қызықты челлендж болды. Маған қатты ұнады, сізге ше. Өте қатты ұнады. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы жерден көрерміз. Көп рахмет. Біздер қатты жақсы көреміз. Сау болыңыз. Пока-пока.